မင်္ဂလာပါ Go Chemistry Channel ကပြန်လည်ကြိုဆိုပါရစေဒီနေ့ lesson မှာလေ2018ဒီနေ့နဲ့တိုင်းမှာမိခဲ့တဲ့တပတ်ကျန်မိခွန်း၄ပုဒ်ကိုဖြည့်ပေးပါမယ် Number 1 Write true or false for each of the following statements Number A Metals are good insulators of electricity Metals တွေဟာလျှက်ကပစ္စည်းတွေဖြစ်တယ်လို့ပြောတာဒီမှားပါတယ် false ပါ Number B A positive catalyst decrease the rate of reaction Positive catalyst က rate of reaction ကိုလျော့စေတယ်လို့ပြောတာလေမှားပါတယ် false ပါ Number C Factors kept constant in Boyle's law are mass and temperature Boyle's law မှာကိန်းတည်ထားတဲ့အချက်တွေဟာ mass နဲ့ temperature ဖြစ်တယ်လို့ပြောတာဒီမှန်ပါတယ် true ပါ Number D Oxidation is the loss of electrons from a substance Oxidation ဓာတ်တိုးရဲဆိုတာအရာဝတ္ထုတစ်ခုကနေ electron ဆုံးရှုံးခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာမှန်ပါတယ် true ပါ Number E Dilution of sulfuric acid is an exothermic reaction Sulfuric acid ကိုရေရောပြီးတော့ dilute လုပ်ခြင်းဟာ exothermic reaction ဖြစ်တယ်ဆိုတာဒီမှန်ပါတယ် Sulfuric acid နဲ့ရေနဲ့ရောတဲ့အခါမှာအပူထုတ်ဓာတ်ပြုခြင်းကိုဖြစ်ပေါ်စေတယ် Number F An indicator is required in the redox titration using potassium permanganate redox titration ဆိုရဲဓာတ်တိုးဓာတ်လျှော့ titration တွေမှာ potassium permanganate ကိုသုံးလို့ရှိရင် indicator လိုတယ်လို့ပြောတာဟာမှားပါတယ် potassium permanganate ဟာ violet ခရမ်းရောင်ရှိတဲ့အတွက် indicator ထည့်စရာမလိုပါဘူး false ပါ Number G mass number of an element never change dressing တစ်ခုရဲ့ mass number ဟာဘယ်တော့မှမပြောင်းလဲဘူးလို့ပြောတာဒီမှားပါတယ် false ပါအခုဖြေခဲ့တဲ့ number 1ရဲ့ true false အဖြေအားလုံးကိုအစဉ်လိုက်ဖြေပြထားပါတယ်။မိခွန်းနဲ့အဖြေနဲ့တေချာဖတ်ပြီးတော့လေ့ကျင့်ဖို့လိုပါလိမ့်မယ်။ Number 2 fill in the blanks with the correct words, phrase, terms, units, etc. as necessary. ကိုလက်ဖြေပါမယ်။ Number A Halogens have essential electronic structure of blank. Halogen တွေဟာရေဘူးရအဖြစ် essential electronic structure NS2 NP5 ပုံစံရှိပါတယ်အဖြေအားလုံးကိုနောက်မှတေချာပြန်ပြီးတော့ဖြေပေးပါမယ် Number B Ammonia is used in the large scale manufacture of blank Ammonia ကိုမြေဩဇာအမြောက်အများထုတ်လုပ်တဲ့နေရာမှာအသုံးပြုတယ်ဒါကြောင့်အဖြေက fertilizers ပါ Number C Small Ka values indicate blank acids ဆမတို့ကKa values နဲ့ strand of acid ဟာဘယ်လိုအချိုးကျလဲဆိုတာကိုသိထားဖို့လိုပါတယ်။ Ka values နဲ့ strand of acid ဟာတိုက်ရိုက်အချိုးကျတာဖြစ်လို့ Ka တန်ဖိုးနည်းခြင်းဟာ acid ရဲ့အားနည်းတာနဲ့အတူတူပါပဲ။ဒါကြောင့်အဖြေက WEAK weak ပါ Number D The formula of red lead is blank. Red lead ဆိုတာ di-lead-2-lead-4 oxide ကိုပြောတာ formula က Pb3O4 ပါ Number E Two crystalline forms of sulfur are rhombic sulfur and black sulfur. ဒါကတော့ကျောင်းသားတွေဖြေနေကြမှုလို့သိမှာပါ rhombic sulfur and monoclinic sulfur ပါ Number F Gold and platinum are blank and do not corrode. Gold and platinum are N-reactive ဖြစ်ပါတယ်လေတို့ရေတို့နဲ့အလွယ်တကူဓာတ်မပြုတ်နိုင်ဘူးလို့ပြောတာပါဒါကြောင့် do not corrode တန်ကြေးလည်းမတက်နိုင်ပါဘူး Number G Seed oils can be converted to biodiesel by the chemical process known as blank. Seed oil တွေကို biodiesel အဖြစ်ပြောင်းလဲတဲ့ဓာတုဗေဒဖြစ်စဉ်ကို transesterification လို့ခေါ်ပါတယ်။အခုဖြေခဲ့တဲ့နံပါတ်2ကွက်လက်ဖြေရဲ့အဖြေတွေပါ။စလုံးပေါင်းလေးသေချာကျင့်ပြီးတော့အမေးနဲ့အဖြေကိုဖတ်ဖို့လိုပါတယ်။ Number 3 Select the correct words, notations, terms, units, etc. given in the brackets ခွင်းထဲမှာရှိတဲ့စာလုံးတွေကိုအမှန်ရွေးပေးရပါမယ် Number A ခွင်းထဲမှာ alkanes alkenes alkyne လို့ပေးထားပြီးတော့ခွင်းရဲ့နောက်မှာ are saturated hydrocarbon လို့ပြောထားတယ် saturated hydrocarbon ဖြစ်လို့ဆရာမတို့ရွေးရမယ့်အဖြေက alkanes ပါ Number B phenolphthalein is red colorless orange ခွင်းရဲ့နောက်မှာ with acid လို့ပြောထားတယ် Phenolphthalein indicator ဟာ acid နဲ့တွေ့မယ်ဆိုရင် colorless ပါ Number C Oxidation number of metal in pure form is
plus 1 0 minus 1တွေက pure form လို့ပြောလို့ရှိရင် oxidation number 0ပါ Number D the noble gases non-metals metals ကွင်းရဲ့နောက်မှာ are neither electropositive nor electronegative လို့ပြောထားတယ် electropositive လည်းမဟုတ်ဘူး electronegative လည်းမဟုတ်ဘူးဆိုရင်တော့ဆရာမတို့ယူရမယ့်အဖြေက noble gases ပါ Number E A catalyst substance particle ကွင်းရဲ့နောက်မှာ alters the rate of reaction rate of reaction ကိုပြောင်းလဲစေတာဒီအဖြေက catalyst ပါ Number F a volume of gas remains constant expands contracts ကွင်းရဲ့နောက်မှာ one heated လို့ပြထားတယ်ဓာတ်ငွေ့ရဲ့ဒုတွေဟာအပူပေးလိုက်တဲ့အခါမှာ expands ကျေပြန့်လာတယ် Number G leaf crops root crops seed bearing plants ဆိုပြီးတော့ကွင်းရဲ့နောက်မှာ require good amount of nitrogen nitrogen ကိုအလိုအပ်ဆုံးသီးနှံက leaf crops ပါ Number 3ရွေးချယ်ထားတဲ့အဖြေတွေကိုဖြည့်ပြထားတာပါအဖြေနဲ့အတူစာကြောင်းတွေကိုအချိန်များစွာဖတ်ပြီးလေ့ကျင့်မှုလိုပါလိမ့်မယ် Number 4 match each of the items in list A with the appropriate items in list B list A နဲ့ list B ကိုမှန်ကန်အောင်တွဲပေးရပါမယ်ဆရာမတစ်ခါတည်းတွဲပါမယ် Number A dolomite carbonate mineral ဖြစ်တဲ့ Number 2 MgCO3.CaCO3 နဲ့တွဲပါမယ် Number B ammonia ammonia ကိုတော့ဆရာမတို့ဒီဘက်က Number 4 Tans moist red litmus paper blue နဲ့တွဲပါမယ် ammonia ဟာ base ကုန်တတ်တည်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် litmus စက္ကူအနီကိုအပြာရောင်ပြောင်းစေတာပါ Number C phenol red phenol red ကတော့ list B က Number 7 N indicator နဲ့တွဲပါမယ် N point ကိုညွှန်ပြသောအရာ indicator Number D delta H theta is negative values delta H theta negative value ကိုဒီဘက်က Number 6 dilution of sulfuric acid နဲ့တွဲပါမယ် sulfuric acid ကိုရေရောတဲ့အခါမှာအပူထုတ်ဓာတ်ပြုခြင်းဖြစ်လို့ delta H theta တန်ဖိုးကို negative sign နဲ့ဖော်ပြရပါတယ် Number E sodium ethanoate sodium ethanoate ကိုဒီဘက်က Number 2 CH3COONA နဲ့တွဲပါမယ် Number F an ingredient of paint သုတ်ဆေးထဲမှာပါဝင်တဲ့ပစ္စည်း Number 5 PB3O4 နဲ့တွဲပါမယ် Number G bleaching powder Number 1 CaOCl2.2H2O နဲ့တွဲပါမယ်ဒါက bleaching powder ရဲ့ formula ပါဆရာမအဖြေတွေကိုနောက်မှသေချာပြန်ပြီးတော့တွဲပြပါမယ်တွဲပြီးသားအဖြေကိုကြည့်ပြီးဆရာမနဲ့တူဖတ်ကြည့်ရအောင် dolomite MgCO3.CaCO3 ammonia Tans moist red litmus paper blue phenol red N indicator delta H theta is negative value dilution of sulfuric acid sodium ethanoate CH3COONA an ingredient of paint PB3O4 bleaching powder CaOCl2.2H2O ဒီနေ့ lesson မှာ2018ပြည်နယ်နဲ့တိုင်းဒေသတွေမှာမေးခဲ့တဲ့မေးခွန်းရဲ့တမတ်တန်၄ပုဒ်ကိုဖြေပြထားတယ်။နောက် lesson မှာ2018နိုင်ငံခြားစာစစ်မေးခွန်းကတမတ်တန်၄ပုဒ်ကိုဆက်ပြီးဖြေပေးပါဦးမယ်။ See you next lessons. Bye bye.